Banda Aceh, pesawat pribadi milik Irwandi Yusuf mendarat darurat di pantai Lemawe, Kecamatan Peukan Bada, Aceh Besar menyebabkan beberapa bagian pesawat jenis SAR A-Pro itu rusak berat bahkan sayap kanannya patah. Insiden itu terjadi Sabtu, 17/2, sore sekitar pukul 15:15 WIB ketika Irwandi yang memiloti pesawat sedang dalam penerbangan kembali dari Calang, Aceh Jaya ke Lanut Simblang Bintang bersama seorang penumpangnya, Asisten II Pemerintah Aceh, Dr. Takwala. Lokasi pendaratan darurat itu berjarak lebih kurang 9 km dari pusat kota Banda Aceh. Saksi mata menggambarkan pesawat kecil itu mendarat dengan posisi menghunjam pasir dalam posisi miring ke kanan menyebabkan sayap sebelah kanan patah. Bahkan baling-baling pesawat Eagle One itu hancur tak terbentuk. Titik pendaratan di hamparan pasir berjarak sekitar 15 meter dari bibir pantai dan jauh dari permukiman warga. Dalam musibah itu, Irwandi bersama Takwalah selamat tanpa cedera. Bahkan, Irwandi bersama Takwalah turun dari pesawat dan berjalan kaki ke jalan desa didampingi beberapa nelayan yang melihat kejadian itu. Tak lama kemudian tim pertolongan tiba di Kampung Lemawe.